Este es el 9º año que hacemos academia aquí en Calviá. Es una idea que es magnífica y que cada día yo creo que hemos intentado potenciar para que cada año pues resulte mejor para vosotros y más provechoso. El fútbol os da todo, es amistad, es integración, y si en el fútbol aprendéis a tener una buena conducta personal, seguramente que para la vida también la vais a tener. Tenemos que luchar, esforzarnos, ser buenos amigos, ser buenos compañeros en el terreno de juego. En la vida se pierde, pero que hay que levantarse y volver a luchar por lo que todos deseamos. En el campus, en la Academia Vicente del Bosque, intentamos iniciaros en lo que es la técnica del juego, intentar trasladar los entrenamientos a las acciones reales del juego y que cada día entendáis y comprendáis mejor el juego del fútbol. Para usted, en el fútbol moderno, ¿qué es más importante, el físico o el talento? Hay que tener mucho cuidado con el que juega bien, tan obvio como el que juega bien. Cuando dices tú, qué bien juegas de chico, pues es así. Un deporte muy bueno para que seáis felices, que os divertáis, que es lo que estáis haciendo aquí, y al mismo tiempo ser buenos chavales, que yo creo que es lo mejor.